vala amehlo. Imihla Thixo yesiphelo, imihla Thixo yokusongwa kwesiprofeto. Baninzi Thixo ebesiqale nabo ngenxa Thixo yamaxesha phethu-phethukayo, asisababoni Thixo endleleni. Ngumbulelo Thixo nombongo kum ukubona Thixo lembinana ekuzawungqinwa ngayo Thixo kwesi siprofeto. Nanamhlanje Thixo kobusuku kolurhatya, uMadikiza Thixo ngumntu unenyama, unegazi. Ngokona kwabantu nam Thixo ndingumoni. Uba ngaba ke Thixo ndingema phambi kwebandla lakho, ndima Thixo ngengqiqo, ngengqondo, ngemfundo, ngokuzithemba nangempakamo yam, ndingasidyoba Thixo esi siprofeto. Sidinga Thixo ukukhutshwa ebungcweleni, sikhutshwe ngobungcwele. Ubungcwele ke Thixo ligama lakho. Umzimba wesono ungcolile, umzimba wenyama woyiswa. Nangu umzimba wam Thixo ongumzimba womntu. Khake Thixo ubulale nanamhlanje, kha ubulale umzimba Thixo wamabhongo, umzimba onokuzithemba. Ndiyanikela ke somandla ngomzimba onjalo kuwe. Thetha ke somandla ngawo, ungashiyi nokuncinane Thixo okudingwa libandla. In Jesus name, amen. Singahlala phansi bangcwele sikushaya izandla esikhulu. Bengibukele ividiyo leya yayizolo. Ndiyabona uba umama lo othwebulayo ndiyamphazamisa, ndizula kakhulu. Ndiyabulela uba ndiye ndafumana access nam ndake ndazibukela. Ndabona tshini noko le nto uzula-zula iyambetha lo mama ufotayo. Ndoke ndibambe isidima secawe bazalwana, ukuze umama into yakhe intle le nto yenziwa ngulo mama. Ndizawuthetha isiprofeto bazalwana sezinto ezizokwenzeka after 2024. Ndibuye nganeno ndize kwizinto ezizokwenzeka up to 2024. Uqala ngoku ndiyababonisa ootata bonke amadoda kaThixo abaphathi bemfihlakalo zamaZulu, oomama abefundisi abakhoyo, oomama bonke bemva bangemva, the body of Christ in our midst. Ababethi abadlali ndiva namhlanje kukhona nohatho lingaqhelekanga. Asimshale izandla mfowethu. Hayi uya-introduce asibuye. Idla sibuye. Haleluya. Uthi kooNyana ngeke uncede umuntu onjengam if ungathatha i-track record yendawo zonke ndihambe kuzo nabantu bonke abathe bandinyamezela. Akho nomnye umuntu ohambe nam waza uThixo wam akamwonga. Kwanabantu abanikelayo, kwanabantu abaxhasa lo msebenzi kaThixo ngezishumi zabo, ngeminikelo nemirhumo yabo, noba bayifake ebhankini ingezi apha edishini. Asilobandla abangcwele elikholelwa kwi-envelope ebanjwe ngumfundisi. I-akhawunti kahamba vangeli ne-akhawunti yebandla zasikelelwa before kwenziwe i-akhawunti number. Noma ishumi sakho osibonanga sithandazelwa by virtue yokuba usifake kweli bandla okanye kulo msebenzi kahamba vangeli, loo mali yakho igqityiwe ngamazulu. Ndayithandazela, andayithandazela, kwagqitwa uThixo. So ungalahlekiswa ngabantu abathi kutheni imali ingabekwa envelopini ithandazelwe.
into yoba kweli bandla operate like ministries. I'm not against ministries whereby izishumi ziziswa kwisicaka zingathintwa ziyovulwa ngumama umfundisi kuvalwe uThixo nomuntu oze uthi akekho tata kusabala imvulophu apha sagqiba kulowa makasenze le nto ihluphekisayo, le nto ilibazisayo ehluphekisayo, ukunkikishelwa libandla, urholiswe ebhankini ye-akhawunti yebandla nge-month end njengamntu wonke osisebenzi. Xa nisayiqala le nto iyalibazisa, ityebisa kade kodwa inothixo. Ikhusela abefundisi abangaphantsi komfundisi omkhulu bangathi imvulophu ezinkulu ziyemishini kodwa thina siyalapha. Bayayibona imali yebandla isiya kwi-akhawunti eyi-1 kungekho mali iya emishini. Opha umfundisi umpha ngokuthanda kwakhe kodwa imali zebandla ziya kwi-common account, ibe ne-transparency loo nto. Kube khona amaxesha whereby ababa-finance banike i-finance report for each and every cent that has been spent. Nesekhona, that's it. That is my belief. And in the answer, most of the apostles, the prophets, ngeke ziyenze loo nto. Kwale message bangathi i-out of order. Yes, it can be out of order, but in me it's in of order. Bethelani uThixo izandla. Andiyazi uba ndithethiswa yintoni le nto out of order kwayona. Ayinanto yakwenza nesiprofeto kodwa iyamkhulisa umuntu osafuna ukwazi uba hlobo lwebandla. This is an apostolic church. Libandla lawabapostile lifundisa an apostolic movement with the apostolic people. Ebupostileni kuyafundiswa, ebupostileni kuyazinziswa, ebupostileni ibandla aliqwaqwa. I-department yomama iyafundisisisiswa noba kusemngcwabeni singabi naxhala nantloni xa kuzawuthatha umama ngomnye umama ubone sisithi sisoyika. Xa ima indoda yebanga lobupostile, indoda ima siqonda uba Thixo wam asinaxhala because kuyafundiswa, kuyazinziswa kwibandla lobupostile. Ningayibethelisa ngaloo ndawo ayinamsebenzi. Ndivuleni ke ndibe ngumpostile nyhani ke namhlanje ndibeke ikhampasi yezinto ubuyingcwele athi mandizithethe kuni in the name of Jesus. Khawuke uthandaze Mama Madikiza kuba le nto enizoyithetha seyifutshanisile. Le nto enizoyithetha selitheni? Sele ifutshanisile, ixesha layo sele kufuphi kakhulu. Pray, Mama. Tell le yam bangaba ivakale yakho. 1 2. Sibulela uthando lwakho nenceba ngobusuku othe wasenzela yona ngoba Thixo wethu siyile mbinana kothule kuthi isiprofeto sakho. Besingobani ke thina Thixo ngaphandle koba ungithandile, inceba le uthe wasenzela yona. Sithi ke Thixo wethu sivula indlebe zethu sikuve ukuthetha kwakho njengoThixo. Inhliziyo zethu zilungele ukuva wena. Yonke imimoya eyenza uba singamameli singeva siyayisilence, siyayithethela egameni likaYesu. Ayinasabelo phezu kwenhloko zethu ngoba sifuna ukuva ukuthetha kwakho njengoThixo. Bawo nakukhonzi wakho selemile kule ndawo. Phinda ke Thixo wethu umenza ithuli yakho athethe Thixo wethu konke
omthume kona egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Nali ke Thixo wethu ilizwi lakho selizothulwa nalo, sithi ke Thixo wethu simamele, silindile Thixo wethu kuba simamele umkhonzi wakho. Bawo siyabulela ngoba yonke imimoya elwayo kuzo zonke khona sithole wena Thixo wethu njengomzali sele uyibambile egameni likaYesu Kristu. Bawo siyabulela ngoba siyathandaza sikholwa ukuthi kwenzekile konke ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Esoqala isiprofeto yincwadi yamaRoma chapter 8 verse 18. Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. The book of Romans chapter 8 verse 18. South Africa, South Africa, South Africa, oh, the prophets, let's sing a song. Izawufuna abakhuleleyo ke le ndaba ezofunda. Esi scripture abangcwele asibhalelwanga Africa esizofundwa ngoku. But what I'm gonna tell you pertains in Africa. Esi scripture is relevant kwi-continents zonke of the world. But ndizoke intelligent check ngento esaza kwenzeka. Ezokwenzeka yona not before 2024, izokwenzeka after 2024 onwards. Esa scripture ndisa-applya kwi-situation ye-continent of Africa okwangoku, but asizufulfillwa only in the continent of Africa, but the continent of Africa is a pioneer the fulfillment of that prophecy. Koyifundeka. Roma chapter 8 verse 18. Koqala ufunde isihloko nyana. Isihloko nabasithi kobuqaqawuli obuzayo. Jabani bangcwele. Kuthweze ndithi kuni kunobuqaqawuli obuzawutyhilwa obuzayo for you. Kuthiwa mandixelele, even if leto ungayibona ingathi iluzizi, kunobuqaqawuli obuzawutyhilwa kuni very soon. Yeah. Kuba ndigqiba kwelithi inhlungu zelixesha lakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli obuza kutyhilwa kuthi. Zonke inhlungu zakaloku nje njengoba silapha sinenhlungu ngokwahluka-hlukeneyo. Xa sinoqala phaa ekoneni singafika phaa kulo siso semnyango oyi-Asha sele silila ngenxa yenhlungu okwakaloku nje esikuzo. Zezi ekuthiwa zingunobangela wobuqaqawuli obukufuphi esele kufikile kusondele obuqaqawuli, kodwa kulandelwa yile nhlungu, yile tribulation, zezi persecutions. Funda ke. Kuba ukunangazelela kwendalo kulinde ukutyhileka koonyana bakaThixo. Nibambe ke lento ingaqaleka nzima because ayikholelwa uyi-understand. When we were colonized, the colonizers thought that the minerals in Africa, taking East South Africa,
ukuvalwa kwe-mines kwathiwa igolide iphelile ne-diamond kwindawo ezazikhupha i-diamond. It was God's plan and purpose. Ubutyebi base-Afrika bebungeke budliwe bugqitywe zii-colonizers. uThixo akubona uba izembiwa azibekele oonyana bakhe. Xa kuthiwa indalo iyancwina nemigodi yase-South Africa incwina ukuze kude kubonakaliswe abanyana bakaThixo. Kuthiwa indalo iyancwina de kubonakaliswe kutyhilwe oonyana bakaThixo. Who are these sons of God? When we were colonized, God was very much unhappy. Colonization is satanic. Ukukolonizwa, ukuphinjwa kwe-Afrika kunento yokwenza no-antichrist. Ukuthinjwa kwe-Afrika yi-Europe, ukwenziwa kwezilaves zama-Afrika in America, the so-called black Americans, azikho sentandweni kaThixo. Ezo zinto zenziwa bubukumkani bobumnyama. Yiyo le nto uThixo oonyana bakhe abaza kutyhilwa ethe wavala igolide eGoli kwathiwa iphelile i-diamond and the other resources, because bekungeke ubutyebi bonyana bakaThixo bugqitywe zii-colonizers. Then all along God has been patiently waiting for the sons of God who are going to pave the way so that izembiwa ezabekwa nguThixo ebona uba ziyagqitywa zii-colonizers wazigcinela oonyana bakhe ziseredi in the entire Africa. Ilizwe lokuqala ezakwenzeka kulo lento yi-South Africa. Kanjani? Kunezimbiwa ezininzi, indalo iyazazi, indalo iyazibona. Yiyo le nto incwina xa sihlupheka, indalo iyasisizela, iyazi uba apha ngaphantsi kusabekwe ubutyebi kwi-mines zaseMzantsi Afrika obungenakutyhilwa sisaphethwe zii-Europeans. Kungelishwa lokuba le nto uThixo asuke ayityhile kum ndingemntu onegama, ze bathi abanamagama bayibone ngathi yinto nje, but kwala mamoya nemimoya iyazi uba le nto eshunyayelwa nguMadikiza yingozi embusweni wabo. Colonization is anti-God. Colonization is anti-Christ. Bozela abantu nihamba nam ebeni likaThixo yonke le mbandezelo
ayibonayo. Kangangoba ndithenda xa ndiqala ndithi le ntshumayelo yanamhlanje kusengenzeka uba yeyokugqibela, kuba there's a possibility yokuba sibuyiselwe kwi-levels eziphezulu, zivalwe icala, ze nizomeleze ngalo myalezo, ze nibe nethemba nakucinga ngalo myalezo obuqaqawuli obuzakutyhilwa. Dlula nyana. Verse 20. Kuba indalo yalunyanyiselwa kokungelutho kungekavuma kwayo. Ebangcwele i-minerals zazisafuna ukukhiqiza. Siyabona? I-mines zase-South Africa ziyindalo zazisafuna ukukhiqiza igolide, zazisafuna ukukhiqiza i-diamond. uThixo wayilulamisa indalo yayo yakhe wathi stop khiqizeke, because wondla the colonizers, the sons of God are not yet in position. Yema indalo yamlulamela uThixo, zavalwa i-mines, kwathiwa igolide iphelile, ayikho lonto. Ibekelwe oonyana bakaThixo. Ndenza umzekelo nge-South Africa, all African states, Nigeria, Ghana, kune-minerals awazitopeshayo uThixo kuba ebona aziserve i-purpose yakhe nge-Afrika, zityiwa yi-Europe. Ndithe le endithethayo izawuqala after 2024, when God is beginning to bless the church. Iqhubanyana yoThixo kungenxa yowayilulamisayo inethemba lokuba nendalo ngokwayo iyakukhululwa. Jonga bangcwele, if we delay inkululeko yakwamoya, nendalo iyasikhalazela. Imithi, ingca, izityalo zikhedamile zizawukhululwa kwakukhululeka oonyana bakaThixo. I-mines zeparafini, kuneparafini eninzi eMzantsi Afrika, kunekholi ezazokuthusa abantu, kokha imbali kuzazawukhiqizwa. Who stopped that? Wathi uThixo bendinivisa ingekantshuli. Wayivala igolide nongathi yaphela. Yiyo le nto indalo ithi ndigcine igolide yabantu but balele, ndigcine idiamond yabantu but balele. Where are the sons of God? So that God releases the resources of Africa. Kutheni izothethwa kuni? Zangu ivena komnye umfundisi itshilwa ngolhlobo. Kutheni itshilwa kuni? Yinto uba uThixo wenza umlumiso ngani. Xolanyana sizovala kule ndawo yesiprofethi ese-continent. Inethemba lokuba nendalo ngokwayo iyakukhululwa ebukhobokeni bokonakala, isingiswe enkululekweni yozuko lwabantwana bakaThixo. Inkululeko yozuko labantwana bakaThixo eSouth Africa iyaqala ngo-2024. Let me repeat my statement. Indeed, that verse only in South Africa is also relevant now in now. But in South Africa, the relevance of that verse is effective. Ngo 2024, kwakuphatha the divine governance of 2024.
ndona ke nyana uphela verse 22 ne kophela verse 22 ya verse 22 kuba siyazi ukuba yonke indalo iyacwina inenimba kunye unangoku imani bangcwele yabona iBhayibheli inani ifunda nje unangoku means now, even now indalo inenimba. It where are these sons of God? Verse 25, verse 25, verse 25, verse 25, verse 25. Ukuba ke sithembe ukuzuza oko singakuboniyo. Mamela mangcwele. Lento anikayiboni nami ndisayibona kwela kwamoya sivana. Ithi iBhayibheli lento asikayiboni sonke nami ndityhilelwe ngumoya. In other words, it's a package kwela kwamoya. Verse 25. Ukuba ke sithembe ukuzuza oko singakuboniyo. In other words, ukuba singa lento iprofeti wapha singade siyibone ngamehlo masenze ntoni? Sikulinda kakhulu sinomonde. Waiting patiently. Iyakwenza izinto zami zinhlanu endifuna noba kungavalwa icawe zingabikho nepasi lingabikho ze nibambelele kwezi zinto zinhlanu endizawunishiya nisidla zona ngexesha lokuhlaselwa kwebandla okwesithathu besiwa abazalwana ongathi zimpukane zifakwe idumu ze nisinde nina nibambe zonhlanu izixhobo endathi othe wasebenzisa zona wozuza inkululeko. Isixhobo sokuqala ndathi celani uThixo anibabale ngokunyamezela, endurance. Celani uThixo abazalwane anibabale ngonyamezelo nilucele, endurance. Number 2, ngithandazelele lanto ethiwa ukuze nizibone ezi zinto nozilinda ngomonde. Ukulinda ngomonde ke usiva ingcinezelo akukho lula. Hence kufuneka ube nokunyamezela ukwazi ulinda ngomonde even if ixesha lilengthy kangakanani. Number 3, nakuyenza ke lento iphumelele uba ngaba nithena nokholo, faith in the word of God. Number 4, uba nifuna ukufikelela kulento yibani ngabantu abalusetshayo ulwazi, nifune ulwazi, knowledge and understanding of times nezinto ezi-incorporate kwixesha esikulo. Nokugqibela banifuna uThixo anincede kwesi siprofeti endizokusithetha ehlanu intonga inkonzo ye-wisdom of the power of the Holy Spirit. Nicele uThixo anibabale not nje ngobulumka, not general or ordinary wisdom. Nicele uThixo anibabale ngale ndayicelayo ekuthiwa i-wisdom of the power of the Holy Spirit, ubulumko bamandla kaMoya Oyingcwele. Uba nithe nazifuna zonhlanu akukho nomnye umuntu apha kuni ozawutshabalala nobibandla selibhokoqiwe nizawusinda ngezi weapons ezinhlanu. Ngisaphulaphula masidluleke kwesi siprofeto, masingene kwesi ke ngoku up to 2024 esike ndisithetha after but siqala even now. Nisakhona right? Nimamele kakude le ngoku. Nansi into ezakwenzeka
ngenxa yesisiprofeto endiza kusithetha ngoku. Nansi ukusukela ngoku emabandleni akholwa nyani kufuneka abantu bonke bakaThixo bandive. Ndicela wonke umuntu onyamezele ezi ntshumayelo alungiselele ulungiselelo olusemnyango. Kuba as I speak right now, lento ndithethayo seyiqalisile iyaqhubeleka but ayikabonwa nini. Yintoni lento esiqhubeleka? Kuqalisiwe ukuxhomfwa kwebandla. Kuqalisile ukuxhomfwa kwebandla. Ibandla liya-abhotwa. Ndiyabona uku-abhotha kwana, kukhona uku-abhotha kwebandla. When ibandla li-abhotha kukuthi okutshula ngaphakathi kudliwe ngaphakathi. Andithethi loo nto. Ibandla liya-abhotha ku-government. Ibandla litheni? Ngu-government. Then if only amabandla asekwe phezu kwamandla kaMoyingcwele azoba unabortable. Le abortion ihamba nalento. Hence ndathi kuni since 1994 ukungena kwe-justice system yase-South Africa, the operations of Antichrist zaqalisa ngoko. Ayingorhulumente o-abhotha ibandla, ngumoya osebenzisa urhulumente nge-justice system ka-Alice Bailey. I-justice system ka-Alice Bailey inomoya ofakwe ukuxhomfa ibandla. How? Zonke inkonzo ezilidishwa zi-false prophets, zonke inkonzo ezilidishwa ngabafundisa aba-rebellious, aba-arrogant, abangathobeli uThixo, zizawuhlaselwa avule uThixo. Zonke inkonzo ezikwi-business of money making, zonke inkonzo esezikhokhelisa imali kaThixo kunoThixo wemali, u-Antichrist kulo mabandla uzawuvulelwa uThixo. Kuzokwenzeka ntoni? I-demons kuzawushumela zona, kuweshiphe zona, kuasharishe zona, bahlaseleke zii-demons emabandleni ukuze babone uba lo mfundisi akanamandla kaThixo, ubehamba ngemandla okuthwala. Ozawuba engathwalanga abe eshumela ene-arrogance, eshumela e-rebellious, eshumayela ene-pride, azawuvulelwa amadimoni. Because if kukhona into uThixo ayicaphukela uthi i-pride ingaphezu kobugqwirha. Wonke amadoda apompous ane-pride aphethe amabandla nge-pride ephakamela uThixo, inkonzo zawo zizawuvulelwa amadimoni. Indlela abantwana nabantu belo bandla abazawuhlaselwa ngayo zizifo ezi-demonic. Jonke le ndithethayo ayizokwenzeka after 2024,
iqalisile ngokundithethayo up to 2023. Let me tell you, uThixo anganga 80 if there is no man orevela athulule. Once a man stands, ilanda izinto ingazigcini kuyo, izidlulise. The moment izidlulisa, leli esaziqalisa ngazo ukuba in operation. Kungelishwa ke uba esisiprofeto njengoba ndithetha, if i-lockdown ibuyele ibandla lavalo, lizawubuya ibandla senibona le nto. Xa evulwa amabandla amaninzi abevula, because nizawugcinwa ntoni nani? Nizawugcinwa zezintshumayelo zikamoya oyingcwele, uzolisustayina de kuphinde kuvule eselisemnyango. But kumabandla esivala sele waflathelayo uThixo, kumabandla ekuzawuvalwa inkonzo if zizawuvalwa sele umoya oyingcwele wemkayo, kufana nokuba kwelo bandla kukhona umgxobhozo, kuzawuhlala izabokolo xa kungakhonzwa. Nizobona amanyundulule, bazawuxhuzula abantu, umfundisi esepulpiti, ningazikudlwethu liphelile ixesha lokuzenza umthunywa ungathunyiwe. The revealing of the real sons of God has started. Andazi ba bendinokwenza kanjani bangcwele ezinto ndizithethayo zibe active kuni. Ingxaki njengoba ndithetha apha, nizokothuka xa nibukela ezitozini ngo-August nithi wayithekile utata. Senizi-victims abantu abanye benu ekuthethwa into ezinkulu ezingaphambi kwenu, yangathi intshumayelo nje e-ordinary efana nezinye. This is not intshumayelo. This is a prophetic message from the Holy Spirit ozakwenzeka nijonge ngosi. Okay, yintoni onobangela waloo nto? Before ndiye kuzithembiso, kufulfilwa isiprofeto ngesibetho sesine samahamncwa endithe ngawo enza zonke ii-operations. I-COVID-19 yi-operation yamahamncwa. Indikitya ukufa i-COVID-19 is not godly, although God has just used it as an instrument because asiva, but it's not godly. The punishment just because sone uThixo waqhuba. Okay, mamela ke bangcwele. I-purpose miracles, signs and wonders is to restore, to build, to bring back what was there. That's the main purpose of God, bringing unto the house of God the services of healing, deliverance, miracles, signs and wonders. Endithi ngokuziqalisile but too late. Ngala nisekhona nisahleli nihamba nam qhubeleke bazalwane ngangendlela. Okay, le nto iphi endithethayo ezweni
yani ku-Isaiah chapter 10 ndinibonise. Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. Hosanna, ndenzela uba abantu kule nto yecolonization bacinga nde-anti-white sivana abangcwele ake ndiluze ingqondo zenu. EBhayibhileni we don't have races. There is no racism. Sivana abangcwele. There is only one race, which is a human race. EBhayibhileni akukho zintlanga ngentlanga emele uba enye ibe nkulu kunenye, sinohlanga olunye ekuthiwa ngumntu. Into erongo eyenziwa zii-Europeans kuku-undermina ii-Africans zizenzele kubantu bakaThixo as if we are not equal. Yiyo le nto uThixo reverse the process. Yiyo le nto ndisithi in the continents there are only 2 continents very close, very near to the heart of God, is Asia and Africa. In Africa we say as if I am a racist. Andilwi bantu bamhlophe, andilwi zi-Europeans because they are white. Ndilwa i-Antichrist ovele Europe owacolonize i-Africa, not because of color, just nje ukucolonize ku-satanic, akunathixo, akukho divine. Here the Bible 18, I am doing restoration of my people in Africa. Masiyeke. Ngizeba afuna ndiyazi manje manje le nto ingahambi yofika kwabantu bengathi ndilwa belungu. Noma kuthiwa European pink, yellow, purple, I'm not for the color. I'm for colonialism. A satanic thing or action. To colonize does not come from God. It comes from Satan. All right. Mamenangu. Isihloko ndaba sithi ukuqhayisa kwe-Asiriya ngokohlwaya kwayo. I-Asiriya kophethe. Ukuqhayisa kwe-Asiriya nokohlwaywa kwayo. Niyakhumbula uba ndithe izolo indlela amagqwirha aqhayisa ngayo, niyakhumbula? Ndithe kuni indlela i-witchcraft ekhululeke kamnandi ngayo, e-operate ngayo, ingathi bazawunikwa imedal. Ndithe kuni the term Assyria stands for Antichrist in our case, asihlaselwa ngama-Assyria thina singomaJuda, asingoma-Israyeli, silibandla likaKristu of today. Sihlaselwa nge-witchcraft, sihlaselwa ngu-Antichrist, sihlaselwa ngobukumkani bobumnyama. Eli gama lithi Assyria
in a nutshell lithetha ubukumkani obumnyama. Siyabona ke bo? Funda ke nyana. Qala pha ku verse 5. Isithi isihloko kuphinda isihloko kuqala. Ukuqhayisa kweAsiriya nokohlwaywa kwayo. Mawulani bangcwele. Amagqwirha anikwe nguThixo itawula yoqhayisa. Siyabona? Yintoni ebanga anikwe nguThixo ivesi ngezantsi izosixelela. Verse 5. Yeah, uAsiriya ntonga yomsindo wam. Mamelani bangcwele. Xa kuthiwa ntonga yomsindo wam, uyeha qala sisikhuzo. Xa kuthiwa ntonga yomsindo wam, you are my instrument. Ngamanye amazwi, magqwirha nentonga endiza kuyisebenzisa ukubuyisa amaKristu endiwaqumbeleyo ngenxa yonqulo zithixo. Niyandiva? Asiriya, Antichrist, magqwirha bathakathi, ndinguThixo ndinika imfobe okwexeshana nike nditshutshisele aba bantu bam bangandifuniyo bangandinqoliyo, ndiza kuninika ixeshana. Luswazi olusesandleni sabo ukubhavuma kwam. Jonga, ndibhavuma ngoswazi olukubo. In other words, ndiyamakhululela temporarily bade bangene emamandleni batshutshise. Make xa yenzeka le vesi yenzeka ngoku yona ngothethayo. Le ndithetha ivesi is in operation in our churches. Yiyo le nto oba ibandla like laqina kwimfundiso zikaMoya Oyingcwele lihlaselwa kakhulu because uthi umtyholi sekusele eli bandla, sekusele la mabandla. Khange niwayeke wonke amabandla esesiwagqibile siyohlasela la mabandla acinga uba akanakuhlaseleka wona kube kukhona nawe kuloo nto. Njengoba uThixo emkhulula uAsiriya, umkhulula ethembe abomlumiso igcutswana, aza kuthi ngalo agcinele ubukumkani into esazawutshilwa kwabanye. Thixo, amaKristu lapha engqondo yam okuba fast in the spirit, because amaKristu awandiva, I can sense in my spirit. Ndini bazalwane, into eyenzanilekwe kangaka is because njengoba kuthiweni ngumlumiso, ithemba likaThixo likune ukuze noba sele i-false prophets namadoda a-arrogant kuvulelwe u-Antichrist in their churches. Kunegcutswana, I don't mean iKristu, ndithetha naliphi bandla elihleliyo kwimfundiso zikaMoya Oyingcwele. uSanherib, the king of Assyria, unjiswe ngalo mabandla. Yiyo le nto nibona i-attacks zingaka is because the king of Assyria by the name of Sennacherib uyabona amabandla amsokolisayo, uhamba lula kumabandla abantu abathanda imali seyiphakathi ukole kwemali kunye naye. Wonke amabandla abeke imali anomoya wemali. Umoya wemali uhambelana nenkqubo kaSennacherib, the king of Assyria. So ngeke ube nomuntu ohamba naye. Igcutswana, the remnant, the catalyst enguwe. Kuthiwa mabayekwe bonke asebegqityiwe kufokase kwaba basokolisayo abanini. Watch what will happen. Verse 12, watch what will happen. Kuya
ukuthi xa ithe inkosi yazifeza ezo zenzo zayo zonke imani bangcwele ethi imali ibhayibhile xa itholeka ukwamoya xa uThixo seneyigqibile lento yakhe ayenzayo ebandleni lakhe ukutshayela amabibi ukususa izithixo zokuthanda imali ukutshayela omibulo abasebandleni okuhlekeza abasebandleni oheletsho amakhwele intiyo imbambaniso zonke izinto ezikhuphe ikeya kaThixo ebandleni akuba uThixo egqibile ukudilisa nabantu abenza ezo zinto uzokwenza la vesi madoda Thixo bazalwane let me spiritualize COVID-19 for you. From the angle of Satan, I won't describe COVID-19 and phenomenon. It's none of my syllabus. From the angle of the mighty God, what it is very useless ndivulela abantu bakhonze ngecawe besandisa inkukuma. I rather close my churches so that babuye sele ingabantwana. Xa uThixo esenza usanitary i-instrument wenze uPresident Ramaphosa necabinet yakhe to sanction the churches. uThixo using him as an instrument so that zivalwe icawe because zilizothe zilisikizi ngenxa amanyala ebandleni. Kunoba uThixo abukele every Sunday kuzomnukiswa ipulpit kuzongcoliswa ibandla lakhe. What I rather close my church ndikhulule ukumkani wasesanaribe akatshayite awuthi igcuntswana eliqeqeshayo ndibuye nayo. Jonga ke there is a mistake kuba lento sisandla sikaThixo. Jonga uThixo will make them to make a mistake bacinga lento yokuthwatyusha ibandla isuka kubo banamandla okuyenza bengazi ba it's just the grace of God uba abenze i-instrument temporarily. Yabo verse 13 kuba uthe ndenza ngamandla esandla sam nangobulumko bam. Jonga ukumkani usanitshele u-Antichrist uzawubona ibandla lihlaselekile athi ndenza ngamandla wam nobulumko bam angazi ba usisandla somsindo kaThixo. Ngokuba ndinengqondo ndiyasishenxisa imida yezizwe ndaziphanga iimpahla zazo ndabahlisa njengenkunzi eyimbalasane. Uthini uThixo kuverse 15 xa ephakama ngamandla ecinga ubulumko bakhe ukutshabalisa umsebenzi kaThixo? Uthini uThixo xa iphendula uSanakharib xa ethi kumkani wase-Asiriya? Uthini uThixo? Funda verse 15 izembe lingayiqhayisela na ogawula ngalo. Copy. Izembe lingayiqhayisela na ogawula ngalo. Utheni ngayivanga manje isixhosa sami isho kanjani? Izembe akunjalo? Izembe lingamqhayisela na ogawula ngalo. Jala bantwana nali izembe lingasebenza ngaphandle kwesandla sakhe? Kutheni lizawuqhayisela izembe oliphetheyo? Uzawuliyeka uThixo elizembe lingamagqwirha, aliyeke uThixo elizembe lingabathakathi,
aliyekeli zembe lingu-antichrist ligece lithande esavumile uThixo de baphakame bacinga uba le nto bayenza ngamandla wabo. Athini uThixo phinda nyana? Izembe lingamqhayisela na ogawula ngalo. Ngawuphinde ngokugqibela. Izembe lingamqhayisela. Izembe limela amagqwirha. Izembe limela abathakathi abasebenza ngepower becinga uba yeyabo kanti licebo likaThixo. Vudlula nyana. Isarha ingazikhulisa na ngaphezu kweyitsalayo. Uyabona isarha? Ngobeka isarha ube umthi engekho umuntu ungawa umthi. Amagqwirha ayinasarha ngesandla sikaThixo. Iyamela ayinoqhoqa kungekho mbambi. ngomso angazivali icala kodwa ngexa sazivaliweyo nemamela nethuni shaya mfana
July kwathi phako August ngexesha lendlala umamele lithuni hlala mayisana. Uzukhumbule uba wathini uThixo kuwe ngesiprofethi ezodlalonyana nje usuxa usebhidekeni sawukhumbula abaMadikiza ukhumbula insuku ezinje sekunzima noma nibonane senikhonza kude kuba le lockdown engu-phase 3 izolingcwaba ibandla esele livele lifile. Kodwa our creator imamele lentsholo kodwa xa engamile nimadlalele lethuni dlala mayisana. Sivale akuqala nguThixo awunawugqitywa akuthethwe nguThixo ngesiprofethi shall come to pass. Kubaluleke abantu abalibayo bekuthweni kuni ngoDisemba kuthweni kuni ngoNovemba ndiyaniphinda ndinishiya nalamazwi in case singabisahlangana, in case singabisabonana. I want to remind you of the prophecy. Funda nyana mzuzwana nje kancinci
Yakapami kaposhika. Kaposh. 2 Chronicles chapter 32 verse 7 and verse 8. Amazwi esithembiso azawuligcina abe ngumqwayito ngexesha lokuwa kwabaninzi, nihlale ebuthweni bukaThixo ngexesha lokulingwa, ngexesha lokuba khedame. Ukhumbule la tshuni bile kwabo, ukhumbule isithembiso sesiprofeto sakhe. Funda nyana. Yomelelani nikhaliphe, musani ukoyika, musani ukuqhiphuka umbilini ngukumkani wase-Asiriya nayingqokolo yonke anayo, ngokuba baninzi abangakuthi ngaphezu kwabangakuye. Verse 8. Okunaye yingalo yenyama, okunathi nguYehova uThixo wethu. Ndishumele ngokufa kwenyama izolo, elidabi esikulo akuyomfazwe yenyama negazi, lidaba lakwamoya elidinga ubani afe. Hey, awuvumelana nesimo sika-phase 3 sokuhlaselwa kwebandla kusetyenziswa i-instrument eyingalo karhulumente. Kudingeka abantu abaziyo uba izoba ingeyomfazwe yenyama negazi, imfazwe yakwamoya, idinga abafileyo in their flesh. Promise number 1. Promise number 2. Isaiah chapter 35 verse 3 and verse 4. In Africa we be safe. In Africa we be safe. His spirit must come in Africa. In the entire continent of Africa, I want to leave legacy. In Africa we be saved. In Africa we be saved. Yeah. Sanukoyika misani nulubone usindiso uYehova uThixo ayakunenzela lona namhlanje, kuba abantu abo amayiphutha eniwaboneleyo anisayi kuphinda niwabone naphakade. uYehova wonilwela nina ithani waka nesemfazweni. NgokukaMoses ibandla ngoku leliya xesha ekubonakala ulwandle olubomvu nempi kaFaro.
ngokuka-Israel and Pharaoh elilixa sikulo selibandla likaKristu lifana nxa neliyalixa amaSirayeli ayesukela ngamahashe yimpi yamahashe exhomileyo yomkhosi wamayiphutha kaFaro. Ngelo xesha njengoba esukelwa yimpi yamahashe kunolwandle ngaphambili ebeziqale nabo le move bathe bangabona amanzi ngaphambili, bathe bangabona ulwandle, bathe kubhetele sijoyine umkhosi kaFaro. Ndifuna ukuthi okwenzekayo kulwandle olubomvu kuza kwenzeka nakweli bandla. Ningawoyiki ama-Asiriya, ningamoyiki uFaro osezithendeni zenu, ningawoyiki amanzi aphambi kwenu ayingomanzi. It's your test. Papa,
35 verse 3 verse 4 esomele zibandla lokufohla. Uphinde verse chapter 35 kaIsaiah verse 3 verse 4. And no matter as we locked down, you will never be locked down. You are unlocked up. They will lock them down. We have been unlocked up. Let them lock them down. But we are unlocked up. If God is with us, who can be against us? My closing verse. Yomelezani izandla eziwileyo, niwaqinisa amadolo adekayo. Yithini kwabanhliziyo zingxamayo, yomelelani ningoyiki. Uyabonani uThixo wenu uyenza enempindezelo. Come to the paper. Head on with the Antichrist. Head on. In the verse, abazamabili sivala ngayo. Ngenxa the lockdown, we will be unlocked up. Head on with Antichrist. Ukutyhilwa mandikeni asithoda zombi. Head on with Antichrist. Hey, it's the verse efundiweyo. Idabi ayinolethu. Yomelelani likhaliphe nide nomeleze amadola agevezelayo, because the battle is not ours. Xa sivala namhlanje sizonikela umnyakazo wedabi kuye, kuba thina siyazibona asinako ukumelana nalo mbhemu ngawethu amandla. Xa seluwedwa sawungawuhlaselekile uzukhumbule, head on with Antichrist. Not by our strength, nor by our might, but by the Spirit of Christ in us. I prophesy, nobody called sesoyisile kooNyana apostolo simoyisile u-Antichrist ngoKristu ongaphakathi kwethu. Vala ngimfana wamfana. Yomelezani izandla eziwileyo, niwaqinisa amadolo adekayo. Yithini kwabanhliziyo zingxamayo, yomelelani ningoyiki. Uyabonani uThixo wenu uyenza enempindezelo, enembuyekezo kaThixo. Uyakuza yena anisindise. Ngubani ozayo ezosisindisa, ezoziphindezelela? Africa back to God. Africa back to God. We are singing. We are singing. Africa back to God. Africa
sitshintsha istatement esithi amandla ngawethu, sivotha amandla ngakaKristu. Raise your fist like this. Viva Christ. Viva Jesus Christ of Nazareth. Africa back to God. We are singing. Africa back to God. We are bringing. We are singing. We are bringing Africa back to God. Oh yes. Thank you, Jesus. Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Jesus. and Africa will be saved. Viva Jesus Christ of Nazareth, viva. Viva Jesus Christ of Nazareth, viva. Viva the power of the Holy Spirit, viva. Viva the Spirit of the living God, viva. Yes, Samboya. Yes, Samboya. Yes, Samboya.
zivalwe cawe phakathi iprofethi lonto. In case zivalwe ake size kwi-altar sonke. In case zivalwe inkonzo. In Africa will be saved. In Africa will be saved. The Holy Spirit in Africa. Ndifuna thina sibe remnant. Xa kuzobe kukhalwa eSouth Africa i-COVID-19 ibhuqa abantu ngenxa yethu baninzi abazawusinda in South Africa. Asisathandazeli cawe ngoku kodwa wena olapha nendlu yakho usindile. Sizokwenzeka izinto during the period of lockdown. Kusiniwa ibandla likaKristu ngumoya ka-Alizibheli nge-justice system yase-South Africa. Kodwa wena okule nhlangano nabantwana bakho nomyeni wakho nonkosikazi wakho nabakokwenu ngenxa yakho nisindile ehleleni. Umkhosi kaFaro awuzonenza nto nakho ngemva. Ulwandle olubomvu oluphambi kwenu uzoluvulela uThixo. uFaro uzawuzinyukelwa, uzawutshona phakathi. Ukuphela kwe-lockdown urhulumente uzazocela nina akuzahambe abone urhulumente uba le COVID-19 is-satanic, inomoya ka-antichrist, kodingeka abakuKristu. Sithi bazalwana noba siligcutswana uThixo ujonge thina iSouth Africa yahlangulwa, iSouth Africa yakhululwa, iSouth Africa yakhuselwa, iSouth Africa yasinda, yasindiswa ngenxa yenu. Ukuze uThixo enze restoration abuyisele ubutyebi base-Africa entirely ngenxa yeSouth Africa. Ngobani abazokwenza loo nto? Can we tonight touch the heart of God? Can we tonight, before lockdown, if izawuba khona ndiyafunisela sekutshiwo koomathotholo, before lockdown starts, can we touch the heart of God? Hlezi uThixo abenenceba ngebandla lakhe elimkileyo kuye ngenxa yembenana. Hlezi tonight siyikhulumise inhliziyo kaThixo ukuze inqubo yakhe noba ibizawulimaza kube khona bokusinda, kube khona benceba ngenxa yomthandazo wami nawe. Can we tonight touch the favor of God? Kawuthi kanti njengoba usuke kuwo njengoyisana, njengoba usuke kuwo njengomfana wami, how many people emthatha abangcindezwe kwi-adblo zabo, kwi-comfort zone? You drove or you drivile all the way from Butterworth ukuze igquwa isinde ngawe. La mandla qalile emthatha seyifikile igquwa la mandla
ngenxa yakho. Asisasebenzeni mthatha iSouth Africa uThixo makayihlangule ngenxa yesiprofeto esitshilwe sagqitywa namhlanje ngenxa yenhliziyo yakho. Sakumchukumisa khani indlela yofana bamlithuni khani iphinde bafuna ithule bangcole ngoku ezokwenza uba nothixo abengasusiphulaphula uyayithanda hamba uyayithanda itshonthe uzukiswa ngayo. Yes, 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 my son. Yes. Connect. Connect. Yes. Phezu South Africa. Kuthi kanti uThixo namhlanje ubefuna ingoma ezukileyo. Efuna inhliziyo egqibeleleyo. Ndiyazi basiyona. Ndiyazi basingaboni. Kodwa usondele uThixo kwabanhliziyo ezityukileyo. Ndiyazi basimonile uThixo futhi simone ngendlela zonke. Simaphumisile umoya oyingcwele, samenza ubuhlobo umoya oyingcwele, samanyelisa umoya oyingcwele ngezenzo zethu. Kodwa tonight we can touch his favor. Oh, unako Thixo, unako Tata, ukuyihlangula iSouth Africa nangathi. Unako Tata, ukuyikhulula iSouth Africa kubukumkani bobumnyama moya ka-Antichrist. Khangela inhliziyo zethu Thixo. Have mercy on South Africa ngenxa yethu Thixo. Amakhaya Thixo wabantwana bakho ala ngawo Thixo. Ala ngamakhaya abantwana bakho Thixo kulomthatha sekungekho mntu aphulaphula ukuthetha kwakho Thixo. Kodwa lembinana izinamile Thixo ukuze ime egephini imele iSouth Africa isemthatha ukuze inqubo yakho ubuye nganeno Thixo wami ulufihle usapho lwakho. Let us pray. Let us cry unto God. Who knows lest his favor fall upon us? Who knows lest the favor of God falls upon us? Who knows lest the grace of our Lord falls upon us? Who knows the heart of God? Hey, Jesus. Who knows the mercy of God? Who knows the grace of God? Who knows the favor of God? Lest his favor fall upon us. Lest his grace fall upon us. Lest his mercy fall upon us. Who knows? Who knows? Who knows? Who knows? Ubanigena khona nathi maka ngexesha elinje ukukhululeka kweSouth Africa kuyakuvela kwezinye izizwe. Nina ama-South Africa nabantwana bethu nishabalale. Yike ngubani owaziyo kawuthi kanti nimiswa nguThixo ngexesha elinje. The book of Esther chapter 4 verse 14 says the
14, who knows that you have been raised by God at a time such as this, so that you rescue South Africa, you deliver South Africa, you protect South Africa against Satanism, you save, and Africa and South Africa be blessed through your prayers. Who knows? Pray. Pray. Ngenxa yomthandazo ngiyabiyelwa namhlanje. Wonke umuntu olapha, I prophesy the scripture in the book of Psalm 125. Aba bakholwa ngoYehova banjengentaba yaseZiyoni, ayishukumi ibingona phakathi iJerusalem ijikeleze izintaba, kepha uYehova ubajikelezile naye abantu bakhe nijikeleziwe. Hey, nijikeleziwe. Bazolizama bangalifumani. Ndiyaprofetha asivala le ntente namhlanje. I prophesy zonke intaba ezilwa nina. Ndiprophesy the book of Zechariah chapter 2 verse 8. Olwa nina ukhulumisa ukhozo lukaThixo wethu. I prophesy the book of Isaiah chapter 54 verse 17 upon you. No weapons formed by Antichrist shall prosper in us. Bazawuhlangana ngani, bazawuhlangana ngathi, kodwa ingqokono yabo ayinamandla kaThixo wethu. I want to declare tonight, we have conquered Antichrist. I want to declare tonight, in the name of Jesus Christ of Nazareth, in Antaka, Pacific Center, I declare and I also decree in the city of Antaka, Pacific Center, we have destroyed the power of darkness. No cause formed against us shall prosper. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. I am given power to be swept over scorpions. Amen. I am granted, I am given by God through the power of the Holy Spirit in me, power to sweep all the snakes and scorpions. Thank you, Not Jesus. by my might, not by my strength, but by the power of the Holy Spirit. Ndinginiki gunya phezu kwenyoka nonamathuthwane, ndinika amandla phezu kwalo lonke utshaba. Akukho nto eyakuthi inenzakalise, kuba sihamba noKristu in us, with us, and for us. I stand the gap namhlanje. I-COVID-19 mayilibale kwabenu abantwana, kwabenu abazali, kwabenu abantu elizelwa nabo. Mayilibale i-COVID-19 esuka phansi kolwandle, ephuma phansi kwamanzi, ephuma kwisatanism, ephuma ku-Antichrist. Ayinasabelo babasindisiweyo babegama likaYesu kubantwana ngegama likaYesu. I want to declare, therefore is the liar, PG Madikiza. We were born to conquer. We were born to destroy. Mabelam, by virtue of being the third one, the apostle of God, whom God has raised at a time such as this, perilous times. God
has chosen to raise me at such a time. Now I declare, due to my apostolic garment, due to my prophetic garment, I declare ukukhululwa kwe-South Africa okuqal'emthatha. Sewandibonisa uThixo ngo-phase 1 ka-lockdown, ndaboniswa inyikita yokufa ezokwenzeka eSouth Africa. Kwathiwa xa izawuphela le nto, ndaboniswa umnqamlezo phezu kwe-city of Umthatha. Yiyo le nto ama-satanist eze ngamandla Umthatha. Yiyo le nto amagqwirha etshila eMthatha. It becomes more dark before time. I-false prophets ebezidla imali zabantu baseMthatha. Tonight I declare i-power yazo is no more. The city of Umthatha, Utatu MJ Paul, the prophet of God, Yashia ite, Umthatha in the Eastern Cape is the gate abazongena kuyo xa befuna usuku laThixo. What is Eastern Cape is a launching pad, but Umthatha is the place of executives in the spirit. Masthandaze, masibule lesekwenzekile, masibule lesekwenzekile. Let us pray sekwenzekile. Let us pray sekwenzekile. God is in us. Who can be against us if God is for us? South Africa namhlanje nangemali zethu sicela uThixo asenzele ifavor ungamnikela namphajokana soza khake niyezipesini xa uyikhupha imali uthi Thixo le yeye-fulfillment of this prophecy. Imali yam Thixo mayibalwe kwimali zokubless iSouth Africa, ungazi ungayithandazelanga le. Test my God. Test the one who has sent me.